Jalan-jalan ka mato ayah, berjalan-jalan jo kawan-kawan. Kadang kete nan tuo mudo, gai-gai lah 10. Dari dulu sampai kini mato ayah yang nan tanamo nan lataknya di paninggahan junjung siri namo bukitnya. Mato ayah dinamakan orang tanpa wisata nan di kampung kita. Jika di sana pulang ke kampung, marilah kita pai bersama. Mato ayah dinamakan